Шупашкар хулине Америка ҫӗршывӗн джаз юрӑҫи Рэй Браун ҫитрӗ. Пӗтӗм тӗнчипе паллӑ юрӑҫ куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх класӗ те ирттерчӗ. Джаз юхӑмне кӑмӑллакансем Рэй Браун пултарулӑхне аван пӗлеҫҫӗ. Джаз юхӑмне никӗслекен Элла Фицджеральд ывӑлӗ пулнӑран вӑл мӗн ачаран кӗвӗ-ҫемӗне кӑмӑлласа ӳснӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне те джазпа ҫыхӑнтарнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн пултарулӑх керменӗ Рэй Браун шӑрантаракан джаз кӗввипе тулса кашни куракан, итлекен чун хӗлӗхӗсене пырса тивнӗнех туйӑнать. Паллӑ юрӑҫ кашни куракана пултарулӑх, илем тӗнчине путарса пысӑк уяв парнелерӗ. Ӑсталӑх класӗнче вара вӑл джаз вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парса пулас юрӑҫсене чылай усӑллӑ канаш пачӗ. Джаз уявӗ самантлӑха кулленхи пурнӑҫран татӑлса чунпа лӑпланма, канма, шухӑш вылявне ирӗке яма пулӑшрӗ. Ҫав вӑхӑтрах тавракурӑма аталантарма, пулас юрӑҫсене малалла утма хавхалантаракан самант пулса тӑчӗ.